Bismillahirrahmanirrahim. Adakah ruh orang-orang yang telah mati itu saling bertemu dan berhubung di antara satu sama lain? Ini adalah suatu masalah yang besar dan amat baik dibincangkan. Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah telah menghuraikannya dalam kitab karangannya yang bernama Ar-Ruh. Antara lain beliau menyatakan, bermula ruh-ruh itu ada dua kumpulan, ruh yang diazab dan ruh yang diberi nikmat. Maka ruh yang diazab, masyhurlah ia dengan menerima azab yang tidak terperi sehingga tiada peluang berziarah dan bertemu di antara satu dengan yang lain. Adapun ruh yang diberi nikmat, maka berpeluanglah ia bertemu dan berziarah di antara satu sama lain. Maka seseorang itu dapat bertemu dengan orang yang rapat dengannya di dunia ini, yang berada di dalam keadaan yang baik juga. Maka ruh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat hampir, bahkan paling hampir di sisi Tuhannya. Perkara ini dinyatakan oleh firman Allah Ta'ala, wa man yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Artinya, dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, mereka akan bersama-sama dengan orang-orang yang dianugerahi nikmat oleh Allah, yaitu nabi-nabi, para siddiqin, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang yang saleh, dan mereka itulah teman yang sebaik-baiknya. Ayat ini memberi jawapan kepada soalan, adakah ruh orang-orang yang telah mati bertemu di antara satu sama lain, menunjukkan bahawa ruh orang-orang yang zalim, yang kafir, yang jahat, masyghul dengan menghadapi seksa yang dihadapinya kerana kufur dan jahatnya di atas dunia ini. Adapun ruh orang-orang yang beriman, mengerjakan amal yang saleh, mereka diberi peluang bertemu di antara satu sama lain. Berdalilkan kepada firman Allah Ta'ala yang dibaca tadi, iaitulah mereka yang beri nikmat oleh Allah Ta'ala, yang kita sebut dalam surah Al-Fatihah, siratal ladzina an'amta 'alaihim ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wahai Tuhan kami, tunjukkanlah kami jalan yang betul. Minta Tuhan tunjukkan kita ke jalan yang betul. Jalan yang betul itu ialah siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat di atas mereka. Ayat ini ditafsirkan oleh ayat yang dibaca tadi, wa man yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dan sesiapa yang mentaati Allah dan Rasul, maka mereka itu bersama dengan orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah. Mereka yang Allah beri nikmat itu ialah nabi-nabi, siddiqin, syuhada, dan orang-orang yang saleh. Nabi-nabi ialah mereka yang menerima wahyu daripada Allah, menerima wahyu daripada Allah, bermula dengan Nabi Adam, ditutup dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka yang dilantik oleh Allah Ta'ala dengan wahyu, itu nabi-nabi. Siddiqin ialah mereka yang membenarkan, percaya dengan ikhlas, dengan sungguh kepada nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Allah Ta'ala tahu apa yang ada dalam hati mereka.
Syuhada ialah mereka yang mati syahid, mati kerana berjuang untuk menegakkan agama Allah, berjuang menghadapi kesusahan, menghadapi kepayahan, sehingga mati dalam menegakkan agama Allah. Orang yang soleh ialah orang yang mengerjakan amal yang taat, yang meninggalkan maksiat ataupun yang bertaubat daripada maksiatnya, yang diterima taubatnya oleh Allah Ta'ala. Mereka itulah orang-orang yang dapat nikmat daripada Allah di alam barzah dan alam akhirat, di mana mereka yang juga mengerjakan amal yang soleh dengan imannya, Allah Ta'ala kumpulkan dengan alladzina an'amta alaihim, orang-orang yang engkau beri nikmat ke atas mereka itu. Jarir meriwayatkan dari Mansur, dari Abi Duha, dari Masruq, katanya para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, tiada saya kami berenggang denganmu ya Rasulullah di dunia, maka apabila kamu wafat, maka kamu diangkat lebih tinggi dari kami, maka kami tidak lagi dapat melihatmu. Lalu Allah menurunkan permainan tersebut di atas, di mana ayat tadi ada sebab nuzul, sebab turunnya. Sebab turunnya ialah bila para sahabat radhiyallahu anhum mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka bimbang, takut bersama Rasulullah di atas dunia ini saja. Bila masuk alam mati, alam akhirat, Rasulullah berada di tempat yang tinggi, maka kami tak ada peluang bertemu dengan Rasulullah. Lalu Allah menurunkan ayat ini baca tadi, bahawa mereka yang beriman mengerjakan amal yang saleh yang diterima oleh Allah Ta'ala dapat bertemu dengan orang-orang yang Tuhan beri nikmat pada mereka, Nabi-Nabi, Siddiqin, Syuhada dan orang-orang yang saleh. Berkata Asy-Sya'bi, seorang sahabat di kalangan Ansar, di kalangan penduduk Madinah yang menolong Islam, menolong Nabi dan sahabat-sahabatnya, datang menangis di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah SAW bertanya, apakah yang menyebabkan awak menangis? Jadi seorang sahabat Ansar, orang Madinah yang sungguh-sungguh sayang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, pergi menangis depan Nabi. Nabi tanya, pasal apa awak menangis? Lalu ia berkata, ya Nabi Allah, demi Tuhan yang tiada Tuhan yang sebenar malaikat dia, sesungguhnya kamu adalah orang yang paling saya kasihi, lebih daripada keluarga dan harta benda aku. Saya sayang Rasulullah lebih pada harta benda, lebih pada kaum keluarga saya. Inilah dia golongan Ansar, sahabat-sahabat Nabi yang disebut kumpulan Allah, Hizbullah. Maka sayang pada Allah dan Rasul lebih daripada keluarga dan anak beranak, lebih daripada harta. Mereka sanggup tinggal harta, mereka sanggup susah menghadapi harta, mereka sanggup berlawan ibu bapa mereka, keluarga mereka, kerana bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab begitu, ini ialah iman yang sungguh, iman yang sempurna. Tak tukar Nabi, tak tukar Islam dengan apa saja di dunia ini, sama ada harta benda ataupun kaum keluarga yang paling dekat. Ini sifat sahabat Nabi dan sifat orang Islam yang sebenar. Dan demi Allah, Tuhan yang sebenar malaikat dia, aku kasih padamu lebih daripada diriku, saya dan keluarga saya. Saya ingatkan Rasulullah, sehinggalah saya teringat apabila Rasulullah SAW mati dan saya pun mati, dan saya rasa bahawa saya bersama Rasulullah di dunia ini, dan Rasulullah dia angkat di kalangan Nabi-Nabi, dan saya tahu sesungguhnya jika saya masuk syurga, sudah tentu saya berada di tempat yang rendah. Kalau saya masuk syurga pun tempat saya rendah. Dari tempat Rasulullah SAW, dia tempat Rasulullah, macam mana nak temu Rasulullah? Rasulullah duduk tempat yang tinggi. Rasulullah SAW tidak menjawab sedikit pun, Nabi tak jawab. Sehinggalah Allah menurunkan firman-Nya yang dibaca tadi, wa man yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim
minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Surah An-Nisa ayat 69 ke 70. Artinya, dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, mereka itu akan bersama-sama dengan orang-orang yang dianugerahi nikmat oleh Allah, yaitu nabi-nabi, para siddiqin, orang-orang yang amat teguh kepercayaannya, orang yang mati syahid, dan orang-orang yang soleh. Dan mereka itulah teman yang sebaik-baiknya. Yang demikian itu adalah kurnia dari Allah, dan Allah itu cukup mengetahui. Allah Ta'ala maha mengetahui apa yang ada dalam hati kita, apa amalan kita, yang kita pun dah ingat amalan kita, yang lama-lama tu Allah Ta'ala tak lupa sekali-kali. Orang tak tahu amalan kita, Allah Ta'ala tahu amalan kita. Apa lagi hati kita, orang tak tahu apa yang ada dalam hati kita, Allah Ta'ala tahu. Mereka yang benar-benar beriman, ikut Nabi-Nabi dengan cara yang benar, yang sungguh, mereka itu akan bersama dengan Nabi pada hari kiamat kelak. Allah juga telah berfirman, Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Surah Al-Fajr ayat 27 hingga 30. Artinya, wahai jiwa yang tenang, jiwa yang tenang, ruh yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang puas lagi diredai, maka masuklah ke dalam jamaah hamba-hambaku dan masuklah ke dalam syurgaku. Ayat ini juga menegaskan bahawa jiwa yang tenang, ruh yang baik, yang beriman, yang ikhlas mengerjakan amal yang soleh, bila dicabut, Tuhan suruh gabungkan dengan hamba-hamba dia yang diterima oleh Tuhan di dalam syurga, menunjukkan bahawa ruh itu bertemu di antara satu sama lain kalau beriman dan mengerjakan amal yang soleh dengan hati yang ikhlas. Yakni masuklah di kalangan mereka dan jadilah bersama mereka. Ucapan ini dinyatakan kepada roh ketika matinya seorang yang beriman yang menjadi penghuni syurga. Bila seorang itu beriman, Tuhan tentu masuk syurga, maka diseru rohnya bergabung dengan ahli-ahli syurga. Wallahu a'lam.